Кас бидди кихи бейтин вонна чугас джонун дорубиятын қарыстыр ыты кестэх, чөл турукта гуапсастыба, бигетерэхтэх олоқ онкула. Ол курдук бүлі улуғын бағылыға Сергей Николаевич Винокура бояғынан, ағанарар иккітығанча сүрбө үссылы бүлі улуғығар дорубия сылынан білдер біте. Бұ чарчитинан бүлі улуғығар Джон Эд Хан тургун тупсарыйга, анығы немалары тәрелері туғанан әмтәхінге, саңа барағай объекттері тутуға тұғыланмыт, онна медицинаны үрдік кәддіске тахарар көжістәғ үлі ұтылынна. Бұйыл икінші сүрбө үссылға, ағамы бұйыл ұспыдығыр үрлях түгенінен бастықы Очарат больничный комплекс, юбебес местелях больничный комплекс, юрюлях арлыта болар. Бу улени беге республикавыт правительства та, улуспыт салавта та, дробия министерства та, елен сағалан, поддержкалан, түміктері болар бұ. Эти курдык ырыхтары көрөр кең сырдык саңа аппаратураларынан катчылыылах, эки мендеменнах, тыгынчал түгүз квадратный метре иеннах, хирургия, сүрүн кайыскалах, таз жыйган, рентген диагностика, реанимация, травматология отделениялары, итенне клиника, диагностическая лаборатория үлетин загалабыта. Бу комплекс медицина бары көрүңүн оңорор, бүлүү бөлөккө бастыгы дробия кийине болар. Мантан салгы агуон күөт койка местелях балыгы комплексын кис очараттах тутута сагаланнарын бегергетен бастыгы сыбаятын белиете турбута. Онда менен Аллагына оранта халатылар, подрядчик Аллагына бете билигин Алла катлаван орон тугунагы башмат кенти системенин турун элдер эти бете тугунун токторда бу билигин Алланы отрядиванияга турур. Антон ба апрелден уже күчкө туран уже быйыл кыркага барып туруктах, эхил 2-чи февралга салга уже окуяга уже вот булукта декабрга келер ихтах бетте больничный комплекс. Итек больничный комплекске бие Аллагына основной моменттер жан кимнектер болду эти стационарлар практически бары келелдер этинде, начиная от терапевтического отделения, заканчивая родильным отделением чисто бары этинде келелдер. Ол таганын бияк этинде ФГДС аппараттар бар булуктары, бияк ФГДС специалист бутынланы дополнительный уверетлерин именно эти вид операции морога дин, эти чопчалан үлілігі деу, білген ұлағына әтіне оборудованиялар подборқалығы деу, білген бұл кетінші үйбебес ұлға әтіне ұлаған операцияларға бейік керек бетін, өміне тұғынан мал инвазивный методтен алтафы тұғықтың құртықтың келін бетін ұрарду білімінің әді деу. Дополнительно әті тұғықтың бұл білген өміне зағы қытты күш көлілігі деу, өміне на счет подбора ұмырты аппараты, бейекі білген түніне кетінші үйбебес ұлға ұмырты аппарат бағдылықтық, әтіне бейекі именно в связи с последними событиями теми хорох-хорох этитанулана негархаттар косипитер, он теми здрав, эти бяда тугунан көрүлерин этитлен, биеги бявит тухпутугар, икеты чуги бебес лга чуги аппарат келихте, биян бирта аппарат тартен. Бүлі балы ғатыр тәвінші тұғысы салфтан тұғыс сылттан, осқованы бітер яқ біттен үлілі әбітім. Ол бұйығар хеттон екі ғылға бұра сөйрі аркерем мен хеттон асылғы бітерем баран. Бұ түрдің 5 сыл ұстата бүлі поликлиникатар үлілі хеджамын. Екі тәнчі үлбәсі сыл ұлыз бағылығын мені құры Сергей Николаевич ұрағынан дұрубия сылы бол бұта. Ол тұқары бұғылы бұға кеннер бігі әкөмілі ғалар олар бардығар. Кыры-кыралан бігі хеммет тұқты бұд. Кеннеттен құру көмені білебет. Тоғы деті қына ковидті көмер кеннер ғынырғы әлбі әкөмілі өшпеттер. Тоғы парманды масына, қорат масына та дейін. Тоғы пар тұттар ма әмтер бет дейін. Барты ұлыс тұғынан бар бұта. Ұлыс бюджеттіптен көрілі бұта. Оны те алар оса тұғынан ең барта күті бұт, ең барта онан ұлылы бұта. Оның бейі мақталбық кеннерге олған құрықты көмеліға тұрдыңдар, құрықты дұрубы есілі болы тұрдың. Онтон бөтін нелегер 1939 сыллаққа балыға арылан үлілі әбіті. Бұйыл олықты оқтыр ұра саналары туалан саңа балыға жеті үліға келді. Белсер акушер пуынын тұтуға дұрубыя национальный бірайы күз көмі болла. Онлайн мұнан өсі әмтенер көқтанды бұд туғықытта. Орыған бір астыра деген астырырына ұрақта бар баққа бұқылы бұра көзі астар дейін. Енді мұнан жа бу балыгаттан ун елерге элбак бу жаны эмтен томтан турдум ден багахана эте билигин булана облачная поликлиника ден саңа бур булан элдер иккете педиатр такка жыбыта мен кулабыра осмотрон бутум кенне кини
назначение урор, он анемтивит холодра. Луханджонга мен, ну, терапевт, прас, то, это кардиолог, то, ну, онлайн связь на тастана. Бегал ворка джастры, эвитер ортахаздан жана эмтиркеши бай болуат эдемин эдемин. Манадаханан жөккен хелиген улақтақтыргар бұйыл әме үйрүлі ақтүген тұз қойды. Ол күрдік үрсылларға күппіт кетеспет модульнай балыға үліға кетді. Саңа балыға ан бастығынан социальный газификация федеральный программы тұр кейрен бор босқа ғағынан қатчылынна. Ксерокопия лырмал быт, бо ого пеленальная туга, ого весы та, санга кушетка лар, санга весы, растамер, нагачу эльбах па процедурные столлар, скаптар. Интернет пыты уже кирбит, а ханга балыха бутыгар? Ол кирен телемедицина нан брастар бутын кытта көрсе берсе олара бут, ырхақтар бутын кытта уже кепсете бит. Маны тәңен хелене жол тұрыптақ оғын үйеленерін тұғығар дұрубия қарысты бұлына егетігер тұтуынан әрі мұңғырдамаққа арас әлбәң бірайектар, бірадырамалар, үләлелілер, етенне саңа бұрудуванелар, ғылылыннылар. Администрация улусына кетті бұл асфат сыл күшке үлесі бітен тияқына да плайын тұл отышты бияқа әйте специальный военный операцияға бар бұл жонна бұтығар бияғы жонна ұрғар манна репетационы ғынтыр. Совместно ұлағына оңырды бұт, он тұғы бұтығар білеген по нашей заявке, онна со стороны администрации улуса бияқа на встречу баранлар 500-тыңчы бір біттер, онна бұл күндерге оборудованиялар қалі, оборудованиялары именно по физиолечению, по реабилитации, ұлағына здесь военнослужащих и людей, которые приходили в ЕХА, являются родственниками военнослужащих. Эти категории ЛРГБГ были меня делают, благо я ходил на то халаны, а репетиционный процесс стоит халаны в тараде. Белегин дойду сайдыта Джон Сергей Медицине, а нагы он на качествовала хомилорюнен туханы тыттан бұхатчы тұтылықтанар. Ол күрдік Джон Дорубетін жөлігер түйерер кабинетка, бұйыл саңа бұрудуваниялар келдилер. Окурдук ханга аппараттар келилер увучи терапиг, дарсанваль, нейросонден. Эти аппараты самое главное тока камелиалерге. Эти неврологические ырыхтарга, давление лавдёнорга, он на эти инсульт имен ырыны, ыдивудёнорга, последствия реабилитации имен на гатугалах. Он на эти травмы кенеттен, эльбэхбиеха, Джоннер Каленнер, МТНЛР, окурдук магнитная терапия, инген бияхати аппарат келлер. И негде он на тох нейросонден аппарат келлер, эти билеген холобра, эти сывоттан келбет оғылар нервный системалара тох стрададир, и негде он эти аппарат негде тухалыден бияхи эрелляхпит. Улуска бар дорубия қарысты болын объекттерін анығы тереллерінен қатшиы тихеген біспаққа ұйтылар. Бұсылға бі категориялақ екі суғал көмем ұсына ұлылынна, фылға аппарат тұрырылынна, итенне саңа маммограф бар болла. Бұ аппарат бұлырын бек кия қобалықтыра, ноябрыға. Үмтығылар кәлін бәліра кәлін қобалықтыра. Российский производствалақ мамма плюс тен, цифровой. Руку тоқтан бүгітін үшке качествына түйерер. Тоқ бар түйербет пасен мұтын сен мақтыра барыта біраз компьютерге барағылар. Оны жерес Архимедынан қандық бар біраз кейден көрінсек. Білі ұлығығар білдерін күрдік ағым састақ жоңға ұрдық болғымты ұрылар. Кейінер дұрубиялары топсарығар, әнденелерігер, әлбәқ үләне ұйталар. Сағабыт өрістілікетігер үлі сылын, білі бүт ұлығығар дұрубия сылын чертетінен, білі ұлығын социальна экономическай сайдытығар қалаттарын, бәйлерін тұста қайысқаларғар сетихелек үләхет жанусын алан, тұсырын үләхет кейдеден анау біремиені, уанағысын хелектен талылыбыт жоңға ұлыспыт бағалыға Сергей Николаевич Винокуров өрілі бұғығамайгыға тұттар бұта. Үйіз сылын, конечно, біге ағам састақ жұны үйір сылақ, дойдубыт тәбір сүреғар Москва қораққа бар профилакторияға бес чәкдаға баран цыннаты болар. Бұл олыс әме республика бұтығар әме біге олыс самы біле бігеренер бір үлебіт болар. Бұл жұны әргені организованы ұғытан, дұрубияларын жемдегілден сыннатар әме сыллақ болар. Бұйыл оңағыз кеге баран сыннанан кәлі, бұл барыларын кәлейлерін ұлыс бұғымпырығын үбілен ұғытар.
был балаган игр судьбехтисчилага до республика вот кюнигер бо онагаскиге префлокторге хатар жаной агарделен концерт кёрдө кёрдөр бүтэ ами жон махталын кайгалын ылла иникитин даганы бу агам састагы жаны үйүрсылак бу маннык үле өстөдө халганы ден эрене бит уна сыннымы жонтон улуу жалтатыгар Сергей Николаевичка үле респект жомутугар махтал тулларын этебит Улус игер ытыллар арас терехиннер ахсыялар программалар биллен турар үбө хатчыны эрелер. Ол надатыгар улус жалтата өйөн тустак жалы ылан бу проекттер олоқко кирелер. Социальный отдел бытыгар бега муниципальный программалар гаймия хатчы көрүлөн бу дуру бегылыгар эмие сөптяк үлелер ытылынылар. Онну курдук бу дойдун үрдүнен хамый тын вопрос наркомания бопруга болар эдер ытчат Эдер Чакка, оно был наркотест Лагнагар и Кюз Бьонтунча, Катче Керюлен наркотест Лагнагарна, был Кахстаглан Бьека, реабилитационный центр Кенчери, именно социально опасный Балагинега Олорор, Джекер Гетери, Юр, поддержка Лыр, МТИР, Сыллах, проект преображения Улелир, он имеет Катче Бюгантынча катчы көрүлөн бу проекты по проект улели турат. Рус уңор олорор жону хер серткени өйүр эмтир сыллах улус бюджеттен 2 миллионга эми эм томп ылылан нехлектерге тарганына. Онна бу онкомаркер эми эби ылылына 200 агыстынчага Улус кин балыгата экенне улус жалтата олоктоох жон дурубета чөл болорун тугугар буланнахтык үлени үталлар. Дурубия сыла би улус потребителлери битнен, конечно, биги бу ого телителерге, осколага, детсадка, колледжка, элбек классный частар, дурубия уроктара, акциялар ытылынылар. Это опция хетте үстен такка Тарахин ыдылына, онна улахан жонго эме бу арас кабаннах күннерге аналлах эме акциялар, поликлиникага агас күннер ыдылынылар. Ону таханан биге улус бу жалтатын социальный отделыгар эме муниципальный программалар үлелилер, онна сөпте катчы көрүлен бланнамыт үлелер ыдылынылар. Эти курдук билүүлугугар 2-нче сүрбөй сыл дробия сылабиллерилен элбек тарахиннер ытылынылар арас камсаганнар тагыстылар.